Билигин мин саха ох саатын туһунан кэпсии түһүөм. Саха ох саата былыргы биһи өбүгэлэрбит түүрдэр, скифтэр саҕаттан уонна хууннар саҕаттан оҥоһуллан кэлбитэ. Ол туоһутунан буолар, холобур, бу саха ох саата кураахтаах ох саа диэн икки төбөтүгэр баар муоһун кураах дииллэр. Кураах диэн суолтата токур диэн, холобур, кураахтаах бэргэһэ диэн баар, кураахтаах тыы диэн баар. Токуру барытын былыргылар ити кураах диэн ааттыыллар эбит. Саха ох саата онтон чаастарын ааттаатахха бу икки төбөтө муос эбэтэр кураах дэнэр. Бу оттоку тутар сирэ тутаах эбэтэр быар диэн ааттанар. Оттон бу тэбэр өттө чаачар дэнэр. Икки чаачардаах. Хака охсаатын маннай Стрелов диэн учуонай хоруйан хаалларбыта. Кини буллаҕына Ярославскай аатынан музей төрүттээччи киһи, манныгы дириэктэр. Дьэ оччолорго бу ааспыт бэйэ сылларыгар Дьокуускай аттынааҕы киһи уҥуохтарын хаһан онно баар ох саалары үөрэтэн кини научнай статьялары суруйбута. Кини суруйарынан саха ох саата уустук оҥоһуулаах саа уонна композитнай диэн. Уустук оҥоһуулааҕа диэн кини элбэх чаастартан сыһыарыллан оҥоһуллар. Композитнай диэнэ кини композит материал бу иҥиири тас араҥатын күүһүрдэн сыһыаралларын этэллэр. Кини биир үлэтигэр бу саха охсаата биир дьикти охсааны оҥорбута, суруйбута баар. Ол курдук кини бу саха охсаата ис араҥата, тиит араҥата буллаҕына 5 чаастан турар ох саабаарын суруйбута. Уопсайынан кини суруйарынан бу уустук оҥоһуулаах ох саа диэн кини саха ох саатыгар хаамай элбэҕэ 22 чаастан турар диэн суруйбута баар. Ол аата бу курааҕын иһин тус-туһунан чаастартан уонна бу иис араҥата эмиэ тус-туһунан чаастартан уонна манна элбэх слойдаах ресторы курдук элбэх слойдаах оҥоһуллар. Ол иһин уопсайа 24 чаастан турар диэн. Оттон бу Стрелов суруйбут ох саатын бу реконструкция оҥорон бу ис араҥата 5 чаастан турар ох сааны оҥорбутум. Ис араҥата 5 чаастан турар. Кини буллаҕына туох тиит мас киириттэн оҥорбутум. Тас өттө буллаҕына хатын араҥа. Оттон хахалар бу ох сааны оҥороллоругар тиити уонна үксүн хатыҥы тутталлар. Хатын буллаҕына кини уунар уунууну растяжениены тулуйар. Онтон бу тугуҥ буоллаҕына тиит буоллаҕына тэбэр күүстээх, кытаанах буолан кини тэбэр күүстээх. Ол өттүн иһин ис өттүн тиитинэн, тас өттүн буоллаҕына бу растяжениены эбэтэр ууннары тардыыны тулуйарынан хатыны сыһыаран оҥороллор. Ити эппитин курдук киил мастан оҥороллор диэн эмиэ олоҥхо да оһоллубута баар, үһүйээннэргэ да баар. Уонна биир туһатына ити гуманитарнай чинчийэр институт тугар фондатыгар бу саха охтаатын алдаммыта баар. Ол онно кииттэн оҥоһуллубута ол маһа көстөр. Киил мас буоллаҕына бу сааһа көнө буолбат. Кини былыт курдук ойуулаах. Туохха удьурхайга майгынныыр ойуулаах. Бу буоллаҕына эмиэ тас өттө бу иҥиирдээх уонна бу тугунан туоһунан бүрүллүбүтэ. Уонна тас араҥата хатын, ортотугар буоллаҕына бу тиит. Ис өттө тиит, киил маһы токурутан оҥорбутум. Онтон туох ох сааттан уопсайынан алдьанар, урут да алдьанар, билигин биһи да оҥоробутугар алдьанар. Ол иһин буоллаҕына ити үксүн тас араҥата хатын, хатын буоллаҕына үрдээ бириинчик мас, кини буоллаҕына таһыттан көрдөххө төһө да көнөтүн иһин хайыттахха үс өттө маннык мутуктаах уонна маннык туохтаах токурдаах буолар. Уонна кини чараастык 3-4 миллиметр халлыннаах буолар. Ол иһигэр буоллаҕына, ол иһин буоллаҕына кыратык даҕаны маннык сааһа маннык токур-мукур хамсаатар эрэ, ол сиринэн кини тостор. Ол иһин буоллаҕына бу ырааҕа тагынан тиит мас тас субата уонна тас араҥатынан бу оҥорбутум. Бу ырааҕы тарган ыллаахпынан туга чаачара халыҥ. Уон хас буолуой? 16 16 миллиметр буолуо. Бу булда эмиэ оннук оҥоһуллубут охсаа. Бу буллаҕына туга сыһыарыы ол гынан баран бу туга тииттэн оттугу кирииннээх уонна тас араҥатын буллаҕына тиит мас субатын арааран ылан онно сыһыарбытым уонна тирии иҥиир бөҕөргөтүнүүлээх Кини эмиэ ырааҕы тарга туттуллуо диэн арыый сымнаҕас уонна бу туга улааттын диэн баазата улааттын диэн оһун соҕустун оҥорбутум. Бу буоллаҕына эмиэ оннук оҥоһуллубут тиит мас тас араҥатынан оҥоһуллубут субатынан ол гынан баран кини чараас соҕус хыыл ытарга анаан диэн чараас уонна сымнаҕас соҕус оҥорбутум. Бу буоллаҕына урут хотургу оҥоһуулаах охсаа диэн биир араҥаттан турар. Манан ыал ыытарга тутта сылдьыбытым. Ону кэлин бу кирсин кылынан дьиннээх сылгы кутуругун кылынан өрөн манна хас утахтааҕый алта утахтан турар гына бу кирис баайан охсаа кирсин баайар курдук баайан бу музыкальнай ыллыыр охсаа диэн оҥорбутум. Кини манна микрофоннаах, уонна кабелынан усилителгэ холбонор уонна маннык тардыылаан тугунан чаачарынан тардан оонньоотоххо тыас таһаарар. Уонна бу тугу быатын үөрэн баран маннык ытыахха да сөп. Бу буоллаҕына ити Ярославскай музейыгар билигин быыстапка туруоруохтаах, отой уустук оҥоһуулаахта кини түөрт араҥаттан турар. Бу тас өттө икки хос, чараас гына 200 миллиметр чараас маһынан икки араҥа оҥоһуллубут. Уонна ортотунан кирииннээх, кириин курдук ис өттө буоллаҕына тиит мас. Онон ити Ярославскайга музейыгар турар уникальнай охсаа отой оннук түөрт араҥаттан турар охсаа суох. Ол ону бу реконструкция оҥорбутум. Бу тугун кирсин буоллаҕына тириини эрийэн былыргылыы оҥорбутум. Кини бу компьютер итиннии бу саадахтаах уонна кэһэхтээх оҥорбутум. Кини уонна туга хатыыра эмиэ былыргылыы бу кура бу хатыыра тыҥырах хатыыр диэн. Кини маннык хатыыр реконструкция хатыыр Ньурба музейыгар Уткин аатынан Ньурба музейыгар турар. Курум буллаҕына ити археолог Анатолий Гоголев үлэтигэр баар кур, бу маннык саадахтаах уонна кэһэхтээх оһохтоох кур. Уонна уопсайынан бу маны ити иэнньэрик диэн ааттыыбын. Бу икки бииргэ холбонор туохтара тройник диэн ити билигин байыаннайда туттар портупеялары баар дии. Ол курдук икки өттүнэн кэтиллэр бу тройникина икки өттүнэн мана ханыга кэтээн тройник диэн. Ол курдук Дьэ бу ох сааны саадаҕы иилиннэххэ, кэттэххэ маннык буолар. Былыргылар этэринии былыр уол оҕото саадаҕын үстэр курданар дииллэрэ бу куртан быһыылаах диэниибин. Бу кини үс курдаах, икки аһыныга, биир буоллаҕына бииргинэн. Хабан да гына гынара кини дөбүн баатык хөлдөн кэлэр. Онон буллаҕына дөбөннүк өлдөр инньэ гынан охтааны ылан дөбөннүк киисиэх үһү. Бу буллаҕына оноҕостор араастара. Бу сулумах оноҕос диэн, бу уостаах оноҕос, бу ханьыылаах оноҕос, бу буоллаҕына эмиэ сулумах оноҕос. Бу буоллаҕына ыллыыр оноҕос диэн бу Бүлүү музейыгар баар сыалаабытым. Бу буоллаҕа ритуалга туттуллар соболоох оноҕос.